Why did you do number that? Number one. What? Second place gets. Mulle sulle karik, ränd karikas anda. Ränd karikas. Ole täitsa. Your attention, please. Please do not smoke in the terminal building. Smoking is only permitted in the specified. Moro. Vara hommik, oleme Helsingi lennujaamas ja lähme Ivalosse. Seal on siuke 15 kraadi külma, paks lumi on maas. Lähme sõidame kartidega, jääraja drifti võistlus on. Kartidel on siis piigi tall. Meil oli väga varajane hommik, ärkasime siuke 3:30 hommikul. Ja nüüd oleme Helsingi lennujaamas, ootame enda järgmist lendu ja meiega liitub ka Jako kõige pea. Me jõudsime nüüd kuskile esimesse hotelli, aga see place tundub selles mõttes, ta on üks kõige põhjapoolsemaid kohti Soomes. Siin on veel ohtralt lund, tegelikult siin on aprilli lõpuni on alati nagu full snow ja külma ja kõike, aga praegu on siukene, väljas on suhteliselt soe tegelikult, aga lund on ikkagist võrdlemisi palju. Näitame enda elamist ka siis, see on siukene paarismaja boks, mökki, midagi väga suurt ei ole, aga ilus, puhas, soliidne on. Siin on meil WC, dusš, täitsa mõnus. Siin on siukene eesruum, väike diivan, telekas ja siin on rõdu ja siis on siukene vaade. Miljon. Miljoni vaade, see on miljoni võte. Ja üleval korrusel on siis kaks voodit meile, sveiki. Yes. Täna on siukene chill, kõik saavad kokku, õhtul on siis siukene suur õhtusöök, kõik saavad tuttavaks. Lobisime juttu, saab saunas käia, saab jacuzzis käia. Ja jah, nii ta on. Oleme sauna, soomlastega. Mr. Monkey Man, mega keskikorpi ja hääkplõmm ja ma ei teagi, kes siin järgi tulevad. Ühesõnaga, neil on siin kõrval kuskil veel enda ekstra mökki. Lähme sinna, teeme väiksed fantad, teeme väikse sauna, istume maa, räägime juttu. Ja siis meil on siukene ühine õhtusöök pärast siin. Kõik koos. Moro! How are you guys? Hyvin mene! Oletko oppinut suomia? Puhun jo. Hyvä. Mulla on vielä ainoastaan. Kuitas lähet? Hästi läheb. Siihen loppu mun osaaminen. Jos joku on suomalainen, joka katsoo sillä videossa, niin siihen loppu meikäläisen viro osaaminen. Ei mä ymmärrä miten. So, how are you guys? Everything good? We are good, yeah. We had an early flight. We woke up 3:30. Yes. 3:30, yeah. And we took an early plane, 6 in the morning. So, a bit tired, we were just sleeping because of that and yeah. Now it's all good. And we can party all night. Now yeah. Ready for sauna and Fanta. Yeah, good. Mis sa arvad mökist? See on väga uhkem siin. See on siis tegelikult on Mika sponsor, kes majandab seda, haldab seda kompleksi siin. Ja nad said siis eraldi mökki, see on päris tumine. Aga nüüd lähme poistega sauna ja... Ma ei tea, okei. Vaatas, põik on vende. Küprok menne. We are here in Finland. Joulupukki. Istu minu sülle. Five hundred! Do you maybe want to be in Massa video? Massa. Nice. 300? Yes, yesterday was. Oleme jõudnud siia rajale. Siit on alguspunkt nii kaardisõidule kui ka lumesaanide sõidule. Meie oma grupiga koos Jako ja Mihkliga lähme esimesena. Sõidame saanidega 4 tundi. Tuleme tagasi, teine grupp sõidab nii kaua kartidega ja siis sõidame kartidega veel lisaks 4 tundi. Saanid tunduvad ka, õnneks juksed
ei tundu tavalised rendikad, et neil on see pikem kelk, et saab normaalselt puudris ka möllata. Ja paneme jälle sisse, vaatame, mis saab. Natuke loka lasta küll, aga jah, see keeramine on minu jaoks kõige raskem. Sa pead siin, kallutad nagu vastu, see on nagu õige, aga see käib natukene vastu, et sa pead vastas poole keerama. Tahad vasakule minna keerad, tegelikult leksu paremale ja siis kallutad vasakule. Siis ta keerab, aga see käib natukene errorisse käib korra, jah, siis paed ikka kuskile võpsikusse ära. Aga sealt võpsikus paed jälle nokka, jah. Päris hea, jah. Päris hea, jah. Väga hea, jah. Aad, siis sa panid kõige julged seal ees, noh. Alguses sa mõtlesin, et üle, kus see kuradi toidle, vibrab, vaad. Kus see võimalik sõita? Pärast siin aru tegeda, kuhugi ei lähe nagu nii. See on nüüd väike vahepeatus, me oleme sõitud. Päris pikalt sõitsime, ikka mingi tund aega, või? Et lõpuks juba täitsa siukene väsitav. Ja nüüd on siuke väike fireplace. Siin on ilmselt liigid väiksed suupistad, joogid. Kopter tuli ka siia, ma ei tea, mis see teeb siin. Toob vist snäkke juurde. Aga äge on, lund on ka hästi palju ja saab puudris sõita ja natuke triike teha nii palju kui oskad, aga siin on professionaalid ka kohal, et mingid klipid Mihkel juba sai kätte, kuidas panevad lihtsalt 90 graadi, nokk püsti, segased. Aga suvi pärast, mis kiusega te tulite? Ma ei, mingi 40-50. Okei, eile tulime 80-90, see oli natuke liig. See oli rohkem mugavam teile ka. See taga istuda selle kiirusega seda teekonda, mis te tulite. Oi, sa jummal. No ma räägin. Vahe kui mõtsin ka, et kas on alles ei ole. Kui niimoodi raputas selle. Lõpus saab teada, jah. Enne maha ei lase ka, jah. Ei hakkagi, noh. Olu pani ka. Oi. Veits ikka oli, jah? Jah, et üle käin. Jah. Nii, saani sõit on meil tehtud, kaua see kestis, 4 tundi, 4,5 isegi. Äge oli, sõitsime päris pikalt, ma arvan mingi tunnike panime ühte otsa. Siis seal oli peatus, seal oli mökki, seal oli lõke, tegime makkarat, kohvi. Siis käisime vahepeal, sõitsime seal puudris ringi, käisime metsa vahel sõitmas, meil on üks mingi pro-klassi. Professional snowboarder. Yeah, snowboarder. Snowboarder. Snowmobiler. Snowmobiler. Üks professionaal oli kaasas, siis tema nagu õpetas seal trikke ja värk. Aga saime viilisi asju teha, et tegelikult oli hästi äge. Ja siis sõitsime selle terve ja sõitsime nüüd tagasi. Gruppide vahetus, järgmised lähevad saanidega. Nüüd hakkame meie, hakkame kartidega pihta. Siin on veel väike hütt meil, siit saame sooja suppi süüa. Ja siis paneme 4 tundi kartiga otsa, nii et siuke mõnus motorsporti päev. Ready to jump in. Mr. Edgars ütles, et võta number 55, sellel puuduvad pidurid. Noh, siis see kõige kiiremad. Näed välja täpselt nagu märuli politsei sellega. Mina või? Jah. I am. Now you are in trouble. I chase you. Run. Run, Forest. Aga ei saa aru küll, kui see on sõitma juba. Ega on, jah. Ega siin mõned kurvid on. See ei tohi maha lasta, muidu ei jaksa vedada. Jah. Kõik kurvid vist isegi või? Peaaegu, jah. Maha lased siis, kas teeb spinni või pargid ära. Kuulen. Siin on see kureti refide vahe on sees, et ikkagi seda osad panna siukse itsiga minema, teistele saad ilusti järgi. Ja esimene kurv on suht siukene, et see mäest alla tule. Jaakob, palju sa seina panid sinna? Korra. Korra, jah. Teised korrad, et kõik napikad ikkagi, sain ära päästetud. Ma ikka paar korda panin sinna. Muu on nagu lada, aga vaatab, proovib väkid refid ära vahetada, saab paremat grippi. Taab üle minna. We'll be right back.
esimese kardi lõhkusime ära, gaas jäi peale. Saime teise ja siis see number 77 on vist kõige kiirem ka siin. See ikka pidamine kõik on hea, aga õnneks see on vist maas, siis ei ole kellegi leelist. Excellent. Yes? Yeah. You have a perfect line on that. You go high enough and long enough. Yeah. And that's the key, I think. It's the first practice run, then you didn't understand, but now you have to go wide and then it all goes smoothly. It was good. It looks nice. Yes, very good. Very good. Kuna meist neljast keegi ei ole kunagi kopteriga sõitu saanud, siis väga lahkelt pakuti meile Frozen ringi poolt, siis et nad viivad meid siis kardirajat hotelli ära, et kui see on autoga siukene, ma arvan 20 minutit, siis sellega on 2 minutit, nii et Jako ja Marge lähevad esimesena ja siis saaks öeldeks meid peal. Sopa oli vabse mahe, et arvasime küll, et on keegi ei olnud sõitnud ennem, et siukene väike ja äkki mingi siuke black purk, et väriseb ja teeb väelt, aga väga mugav ja siukene kindel värk oli, et tuleb ikka sopa võtta ja võistlustele regata. Aga ei, väga kift päev oli, et hästi tegus 4 tundi saaniga, 4 tundi kardiga, päev ongi õhtes, nüüd lähme, saime korra hinge tõmmata ja nüüd lähme, teeme ühe mõnuse leili siia päeva lõppu. Ja homme algab kõik otsast peale, aga saanime, homme ei sõida, aga homme on siis kardivõistlus, et läheb tüliseks andmiseks. Nii et, see juttu moro! No nii, nüüd ei, oleme varakult kohal Frozen Ring Circuitil. Täna on siis meil käes võistluspäev. Hommikud algavad treeningutega, kolmeks grupiks on jaotatud, iga grupp saab 15-20 minutit trenni, siis on kvalid, siis on võistlus ja õhtul on meil tegelikult üks ekstra võistlus, kus siis auhinnatakse, kes läbib raja kõige kiiremini. Lähme teeme trenni, paneme endal vaimu valmis ja siis oleme juba lahinguteks valmis. Mõnus. Esimene ring oli hommikul kandiline. Ülejäänd läksid juba kõik väga ilusti. Täpselt saime kõik rajale pihta, nii et teame täpselt, mida teha. Ma arvan, et kvall tuleb väga hea. Ma räägin, et sellel number 11 polnud piduneid. Ei olnud või? Ei, ja siis öeldi, et mine vaheta välja, mõtlesin, vaheta ei ole. Põhid terve aeg ilma, ega ei olnudki väga vähe. Ei olnud või? Taga sõitis paaris kohas siin üleval mäes. Meil hakkavad kvallid. Ja... Kaks ringi nagu ikka, aga mis saab ühe esimese, saab selle testika veel teha korra. Et me oleme viimane grupp, siin juba on esimesed ära tehtud. Kõrged punktid on laual, 93 on vist kõige kõrgem hetkel. Ja aga palju on 80 ja sealt madalamaks, et paneme ära. Esimene ring tuli 90 punkti, juba väga hästi. Ja siis teise kvalli läksime ja teadsime, et Mika keskikorpi on esimene 93 punktiga. Ja teine kvall tõmbasime 94, nii et praegu me oleme esimesed. Oliver Randalu, 94 pistet, 94 points, best score so far today. Number one. Why did you do number that? Number one. One point more than I know, I just heard, yeah. So you are now on the peak position, I think. Yes, I think so. And I'm second. Yes, no, it was good. But now we have a guy who will buy all the drinks tonight. Oh, yes. No, the first loser. No. It was the winner of the qualification. Oh, okay. So let's hope that maybe some other guy will... win. Yeah. Nüüd algab top 16. Esimene vastane on meil soomlane. Nime praegu ei ütle. Lappalainen on esimene vastane. Nii et lähme paneme mõllu.
race. Lappalainen continues. Lappalainen jatkoon siitä. Tiukka vähän. No, paljon onnes. Tiukille menee, tiukille menee. Fuck race. Fuck Tyrää, no mä räägin. Tää on seikki kaikki takaa. Ei, siis kurti selle pärast. Ja on vakuuttavan näköistä menoa jätkillä siellä kyllä loppujahti. Siellä kurvis, eh? Nyt on mielenkiintoinen. Annetaan aplodit jätkille. Kylje peal. Okei, okay, ei on vaja esist tanket rihtida. Sairo Nilseni 2-1. Kurat, ma olin suht kindel, et sealt tuli ära. Ja mitä tuumaa tuuma Risto? Eessõit oli hea. Ta oli taga, oli ka kogu aeg sul järel. Et selles suhtes hea. Eessõit oli sul ilus. Seina peal väga hea. Jaa, ma just vaatsin, et ees oli nii. Ma vaatsin ka, et sa paned ära sinna. Jaa, eessõit oli kõik hea. Sailo! Taga oli ka nagu hea. Ma vaatsin, algust ta läksin seina. Oli kova väänan tagana. Ei läinud enne. Jama raisk. Olgu see see aasta sinu viimane kaotus. On, on jah. Jah, lõpeta ära. Esimene viimane. Jah, ain't number one. Jah. Why are you not one number one? Yes, I don't know. Why are you not number one? I fucked up. Top 16 läbi. Ei läinud nii, nagu oleks lootnud. Kukkusime välja. Kusjuures ise tegelikult isegi arvasin, et võitsin. Eessõit oli tõesti väga hea, et pärast siit teised ka ütlesid. Ja tagasõit oli ka ilusti, aga üks kurv vist jäi natukene otsustavaks nii-öelda, kus ma olin vist liiga sisejoonel, aga ühesõnaga öeldi ka, et very, very close, one more time, see kord kahjuks ei antud. Aga juu, siis on nii. Siin veel nüüd peame natuke ootama, kuni see drifti võistus saab läbi, siis tuleb aja peale sõit. Aga anyway, fun üritus on, et äge, seltskond on hea, melu on hea, mõnus on. Mis siin ikka? Vaatame need tandemid ära, teeme aja peale sõitu ja siis naudime juba õhtud. Meie kaasmaalane Jako Pino paneb siin hullu. Ta on ja nüüd sai just top 8 edasi top 4. Nii et kaks sõitu veel ja võitan käes. Saab veel top 4 minna. Ah, Mika! Big Drift Masters no, nii, superstar. And then you come with the safari helmet and yes, beat me. Yeah, and beat you. Like, top 4. You did fuck up with this first. Ah, yeah, ball, my yeah. Front end started. Like this. Yeah, I see that you was losing grip and yeah. Going straight. But yes, yeah, yes. But now you have to win. Yeah, of course. Because yeah. I don't want to like lose for the to the loser. Pussy. Yeah. Yeah, yeah. You want to? You will beat everybody with the safari helmet. Yes. This is good helmet. This is like eggshell, you know. Yeah. You don't have to be there. I don't know. I was in the start and they said like go to the pits. Ah. Maybe they already know that I am the best and no point of driving anymore. läks finaali. Just oli selle Häkblomi vastu sõit, see oli siukene nipa-napa, ei saanud aru, kui me võibolla isegi arvasime, et tegelikult tenis. Aga väga hea, Jako on finaalis, nii et üks pingutus veel ja on olemas. No teine koht on ka hea, ma arvan. Väga hea. Väga hea. The winner! Aina! What? Second place gets! Oi! Asi! No! No! Natuke ei puud, mis jäst? Sinu pärast? Jaa. Mis saab teine koht? Mitte midagi. Midagi ei saa. Oota, aga seal sul läks endal spinnile. Jah. Me just mõtsime, kas sul läks endal või ta lükkas. Ei, ta lükkas, jah. Ta lükkas spinnile. Lükkas mind spinnile. Aga mis ma ikka hakkan kaklema sinne? No jaa, okei. Okay. This is your
Yeah, yeah, yeah. It's like small cup. Oh yeah. For second oh, place. Trophy. Second yeah, place. Trophy. Trophy. Yeah, yeah, yeah. Silver. Oh, silver. Silver. Yeah. Silver. Yeah. Is that the shot? No. Ah, Pasi, I did get silver trophy. Yeah. Silver yeah, yeah, yeah. It's yeah. good. Yeah, yeah, yeah. Where is your golden one? Tegelikult sõitis üli hästi. Üli hästi. Et ma ei arvan, et see teine koht ongi lagi. Minu lagi oligi täna. Ei ol. ei ol. Oliveri lagi oli top 32. ei, top 16. Ja ei, aga ta oli number 1. Kaja veel ikkagi päeva peale. Ma olen numero 2 veel. numero. oi, jumal. Aga oli äge. Lähed veel paugutama. Aja peal on nüüd. Ja, ja siin on niimoodi, et... Kuule, sellest ma teinud küll ära. Ja. Ei või? Ma lõksin selle põhikardi ära. Ja. 7-7 või? Jah, kõik see tross jälle. See, nüüd on niimoodi, et see sama kolmesed grupid nagu hommikul olid. Ja siis iga grupp teeb 10 minutit järjest paugutab. Ja, ja siis kolm parimat ajaliselt lähevad nagu edasi. Ja siis ongi vist seal lõpus on see ajaline finaal. Ja. Ei, nad ise proovid. Ei, no ikka sõidame. No ikka sõidame. Kui just drogeris ei tule viskiga kuskis või joogiga. Do you have your silver trophy with you? Yeah, yeah. Bring it home. Yes, yes. I bring it home. I can fit into this cargo. I drink today from that trophy. Hard will be. Now you drop it into the whiskey bottle and then drink. Yeah, yeah, you're making the freezer so like ice for you. Yeah, yeah. Yes. Just like don't like eat it because yeah, you go yeah. to doctor in Finland. No. No, it comes out easily. Yeah, it comes out easily. Yeah. I have eaten way bigger things than this. Oh, Edgar, now it's this time attack. Time attack. Time attack. It's time to attack. See oli väike time attack, pole kunagi seda teinud, aga teine koht pole paha, me alustasime vist. Ja Miga sai esimeseks, number one. Number one. Number one. Mida saab teine koht? Mul on sulle karik, ränd karikas anda. Ränd karikas. Ole teitsa. Jaakob pidi juba ära andma, ta 10 minutit tagasi sai selle. Ei, siit oli start, oli pull, ma olin mingi seitsmes või midagi. Ja, ja. Ja kohe sutskasin teiseks ennast esimeses kurvis. Vaad, see prill oli kohe kordi taga reas seal. Ja kohe sutskasin teiseks, lükkasin mingid venad eest ära ja siis jäin Miga sinna. Seda sa oskad, jah, kus juures. Äkki sa pead ikkagi karjääri vahetama või? Time attack. Ja, time attack. See on nii igav, no. Ja jälle kähkuse läbi ka. Ja, see jah. Aga sõidu minutit saab rohkem. Ja, seda küll korraga järjest panna. Aga suht mingi pasakardiga oli ikkagi ju teine. Ja, ma tulin ju enda sellest kardist, tulin ära millega. See oli jumala hea. Ja siis tulin ära, aga juba mingi vend hüppas sinna karti. Nii ta ei. Nii ta ei. Võeti ära lihtsalt nii ajas. Jaako oli trippis number 2 ja... Ei, siin me ütleme numero 2. Numero 2. Numero 2 ja ma olin time attackin. Numero 2, jah. And Denis, what was your best place today? Fourth again. Fourth again. I don't know. Oh, you know. But tonight, when drinking your number one. Joo. Oli hyvä päivä. Oli hyvä päivä. Joo, joo. Joo, joo, joo. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Very good day. Jättebra. Nyt käbro. Saa olla sellaista taukomusiikkasi. Thank you. We have something paljas medal. Come on with Mika, we've been doing some yes. collaboration with Kuule sa, teadid, et saab teine koht või? He was the quickest quickest driver today and one Paljas, et sa ikka tahad. Claims sa sai ka. Estonia, Oliver. Viro! Viro!
Steven! Kybro! Mr. Number One last second! Champion table! Numero kaksi. Ja nii, õhtune gala on alanud. Parimate autoosustamine on toimunud. Nüüd hakkab meil õhtusöök, muljetamine ja tõmbamegi siit kriipsu üritusele alla. Ühesõnaga, nad hakkavad seda ka järgmistel aastatel korraldama, tahavad aina suuremaks minna ja see aasta oli ka plaanis neil suurem siukene promo ja tahavad olla pildis. Kui keegi plaanib tulla Põhja-Soome Ivalosse Star Arctic hotelli ja minna sõitma Frozen Ring Circuitil, siis 10-10 soovitan. Tõsiselt väga uhke koht, et siin on siin sa saad sõita saanidega, ice kartingut, minna koerte ja kelkudega sõitma, põhjapõdrad, jõuluvanad, ühesõnaga siuke täis jõuluteemaline kogemus, et väga äge koht ja õhtul on ka siin virmalised väljas. Ühesõnaga aitäh Tomile, kes on selle ürituse korraldaja Frozen Ring Circuiti omanik, et tõesti väga äge kogemus on olnud, loodame siin ka järgmistel aastatel tagasi olla. Nii et, jah, gift ja näeme järgmistes videotes. Tšau!